samo jaka Srbija, koja je poštovana. Srbija kojom se ponose naši građani i u zemlji i kad odu u svet. Srbija o kojoj se lepo govori o nama u svetu. Srbija koja poštuje svoje nacionalno dostojanstvo. Srbija u kojoj ravnopravno žive svi građani bez obzira na nacionalnu pripadnost. Srbija u kojoj će se vrednosti meriti po kriterijumima ko koliko vrijedi, a ne kome pripada. Srbija koja će biti oslobođena od kriminala i korupcije. Samo takva jaka Srbija može da bude i velika. Ja jesam za veliku Srbiju, ali za ovako jaku, veliku i poštovanu zemlju Srbiju, ona je potrebna da bismo odbranili i Kosovo i da bismo sačuvali naš narod i u Republici Srpskoj i svuda tamo gde živi.